mo go tsa tirisano mmogo le botsalano bobedi jo bo dumalane go nonotsha dintlha tse di harologaneng tsa go tlhabologa ga mafatshe a di akaretsa tirisano mo go tsa maranyane lefatshe la Botswana le Estonia tota lefatshe la Estonia le tumile thata ka tiriso ya maranyane mme solofelo ke gore go nne le tomagano le la Botswana mo ntlheng ye Tautona Advocate Duma Boko o kwa Estonia mo leetong la gagwe la ntlha ko mme a dirile ditso go nna moeteledipele wa ntlha wa kgaolo ya Aforika go etela kwa Estonia semmuso Tautona wa Estonia o ne a etetse mono Botswana ngogola mafatshe ka bobedi a gatelela jalo maitlamo a one a tsamaiso puso ya batho ka batho e lolameng mafatshe ka bobedi a eletsa go potlakela tiriso ya maranyane le gone go dirisana mo go tsa peeletso le kgwebo. Estonia and Botswana have many similarities. The smallness of population, the peace and stability that prevails in both countries has drawn them together. We must now deepen this relationship that we have established. This relationship expresses itself in many forms. Estonia is a leader in digitalization, the extension of e-services to the people. Botswana is looking to move in that direction with speed. The challenges then that are faced are challenges of accessibility, with areas of the country being sparsely populated. There is need for a bridging of the digital gap within the country. We look to Estonia for collaboration and exchange of knowledge and technical expertise in these regards. Both countries are committed to the rule of law, fundamentally situated to achieve human rights-based governance. And so Botswana is firmly on that course as well. Botswana is a key partner of Estonia in Africa, in political dialogue, business diplomacy, and development cooperation. We are united by respect for democracy, the rule of law, and a commitment to using innovation for the benefit of our people. Our partnership is already showing real progress. The bilateral agreement eliminating double taxation has been signed and is now awaiting ratification. Once in force, it will make it easier for businesses in both countries to cooperate, invest, and build lasting friendship. We see opportunities in digital governance, clean technologies, education technology, and health innovation. Several Estonian companies are already working with partners in Botswana. Motswarela Tautona Ndaba Nkosinati Kgaolate wa kgoletse mapodisi a motswang mathubudukana kwa kgaolong ya Kgatleng go tswelela ba abela setšhaba ditirelo tsa ka bokgabane le ntswa ba wetse ke seru sa go fjelwa ke dikago tsa bone tsa sepodisi motswarela Tautona Re Ndaba Kgaolate o buile tshokologong eno jaaka na ile go lekola tshenyo e dirilweng ke molelo o hisitseng dikago tseo go fitlhelela dilora ka matlhatso morago hela ga tiragalo eo ba sepodisi ba ne ba tlhoma lefelo la nakwana le ba tla abelang banni ditirelo tsa sepodisi tsa gale le gale Re Kgaolate a re le fa dithoto tsa botlhokwa di jelwe ke molelo fela setšhaba se tshwanetse sa lebogela gore a bo ope a sa latlhegelwa ke botshelo mo tiragalong eo ba sepodisi ba supile fa ba tshwere mmelaelwa yo o tla namang a tshegeditswe kwa kgolegelong go fitlha itshopa fa pele ga lekgotla kgwedi e tlang go leta jalo ba sepodisi go etsa ditlhotlhomiso tsa bone. Re wetswe ke seru se ke ka sekang ka se boeletsa mme se re tshwanetseng go se dira ke go lebogela gore ga gona ope yo latlhegetsweng ke botshelo selo se re se ka ra se nyatsa re lebogele modimo wa rona gore ga gona ope yo latlhegetsweng ke botshelo ke utlwa Ramapodisi a re tota re hano gore re nna gore re
ba ba re tshwaretseng tiro ya go tlhokomela setšhaba sa rona gore re eme le bone. Mo botshelong go botlhokwa go ema le basalagae. Go ema, o ka ema le ka tidimana, o ka ema ka pina, o ka ema ka lehoko. Se se botlhokwa ke go ema. Mme re hano go ema le bana ba rona, re hano go ema le batho ba gongwe tšhaba e sa lemogeng bodiphatsa jwa tiro e ba leng mo go yone. modulasetulo wa khansele ya Kweneng re o ntefetse Rankhibidu a re ditsela le mealo ya kgopo ya metsi a leswe kwa kgaolong eo ga di mo seemong se se itumedisang mme ebile di kgoreletsa go tokagala ga itshwelelo ya kgaolo ya Mokwena. Re Rankhibidu a re ka jalo go botlhokwa gore khansele e itame go netefatsa gore ditiro tsotlhe tsa go tlhabologa kana go tlhabolola ditsela di atlega di a dirwa. O buile se kwa phuthegong ya khansele ya Kweneng e neng e tshwaretswe kwa Molepolole. Abigail Samson wa bega. Rankhibidu a lentswe ditsela mo kgaolong e di tsweletse ka go senyegela pele khansele santse e le bonya mo maitekong a bone a go di baakanya. Le fa go ntse jalo o supile fa ba itamile go tla ka ditsela tse di tla fefosang mananeo a bone a go baakanya ditsela. O tlhalositse gape gore khansele ya Kweneng ka lenaneo la ditlhabololo la Local Infrastructure Program ya abetswe madi a kana ka 10 million pula a go baakanya ditsela mo ngwageng wa madi wa 2025-26. Ka jalo tsholofelo ke go bona dithuso tse di tlhabolola ditsela ga mmogo le go tlhomamisa pabalesego mo tseleng. One major project to undertake is the maintenance works of A12 road, and this will include installation. Nngwe ya ditiro tse re yang go itebaganya le tsone ke go baakangwa ga tsela ya A12. Re akanyetsa go dira ditiro di tshwana go thiba diphatla le go e tshela sekontera. Re tsere tshwetso ya go baakanya tsela re lebile gore e na le sebaka e se mo seemong le ntse e tsweletse ka go dirisiwa. Mo godimo ga moo re tshwanetse ra itse gore tsela e sebaka sa yone sa go e dirisa se itilwe ke nako ka jalo e tshwanetse ya ntšhafadiwa. Design life of the road has also expired, hence this resolution. Makhanselara le bone ba ntsha maikutlo a bone te ba le pego ya modulasetilo. Nna ke itumeletse hela thata ebile ke dumela ga tla re thusa mo seemo se dipitla re le mo go sone re le kgaolo a Kweneng ditsela tsa rona di senyegile segolo bogolo tsone ka dipula tsa monongwaga ke bile ke dinele ka bontsi thata ke be ke bo gape ke itumelela gore kgang ya ditsela tse di tsamayang gare ga motse 25 kilometers ya internal roads e supagala at a design stage gore di go simolotse go seka-sekwa go bona gore ditsela tsone tseo tse ile gore ke ditlebe di rala motswe di tokagatsa seemo sa ditsela mo Molepolole le one e tla diragala mo bogaogi ke itumeletse seo thata-thata ko re solegela gore go nne le tlhabologo e ko godimo ba leke go tsosolosa seemo se kante sone se ba lla ka sone sa itsholelo sa gore madi gayo ba leke go tokagatsa ka yone dingwaga di tse di a tsamaya gompie ko tota off ground ga gona sepe se se diragileng tota hela go mo e leng gore thata re batla ba fa a ba baakanye ditsela. One is one of them because tsela ya go fa tšhono ya gore ka gongwe le gongwe ga kgonagang teng gore o ye shopong gore o melemo e te gongwe balwetse bat ke re bo dirisa ditsela a re baakanye road infrastructure e be re tsena mo go tsone tsa metsi le tsone tsa botsogo. Mo go tse dingwe modulasetilo o ne a kgola bokopano jwa Kweneng Economic Summit jo bo sa tswang go tshwarwa a tlhasafa bofile banni ga mmogo le bana le seabe sebaka sa go ntsha megopolo ya bone mo dikganyeng tsa itsholelo. O supile fa khansele le yone e itlamile go rulaganya ditiro tsa mofuta o go godisa itsholelo ya Kweneng gore nne ya maemo a ka godimo. Abigail Samson, BTV News, Molepolole. Ga Mabesi go tla bo go leba yo sebete ka jana go tsweletswe ka dithulaganyo tsa Mothubelebelo marathon le moletlo jalo wa letsatsi la ngwao la seseretsa Khama Day mme ditiro tsotlhe di tla bo di tshwaretswe jalo kwa Serowe ka kgwedi ya Phukwi e rogwa. Kgosi Khama wa bone wa ga Mmangwato o boletse se mo phuthegong ya kgotla kwa Serowe ga Mabesi. Lovemo Mario wa bega. Ha e sale a boela mo setilong sa bogosi jwa ga Mmangwato ngogola Kgosi Khama wa bone o supile hata itebaganya le go thabolola morafe wa gagwe a dirisa metshameko le ngwao magareng ga tse dingwe.
kgosi kgama yo o tsweletseng ka go lekodisa moragi wa gagwe mo metseng ka go harologana a re dithulaganyo tsa go baakanyetsa lebelo le le solofetsweng go tshegetswa ka letsatsi la ga seseretse kgama di tsweletse sente ebile a tlhalosa ga monongwaga go tabo go kgatisa thata le go heta mme marathon ye ya gompieno ke bona gore ga ena go tshwana le tse dingwe ka gore go tswa phalape bo ba goroga mo seroe at the same time go bona le half marathon ya ka Lutule le ka ha ke utlwang ka teng madi a di first prize a go godimo thata go tsile go na letsatsi la ngwao e supang ngwao ya batho ba ba nang mo boteti next week ka di 24 ke bua gape gore go tsile go na le lebelo la dikoloi le di motorbike di quad bike mo Paje ka August ke bere go tana le tiro engwe ya di fly machine in 2 weeks time go Makgadikgadi. komiti e thopilweng go rulaganyetsa letsatsi le e tlhalosa ka dithulaganyo tsa letsatsi e thoka bana ba lona gore ba le ha bangwe tle go bina borankana gone ha bangwe tle go boka dilo tse tsotlhe tse di dirwa ha yana di tle go dirwa ka sosologo go sena kgatelelo le lona batsadi gore re lathelele ke yone kopo ya metona yone ke ikuela lehatshe lothe gore re bata madi a tshelelo ka kwana ga ke bate gore ke tole sepe ba gaetso madi ke so se botlhokwa ke itama gore ke tsile go tlhokomela bothe ba ba tabong ba tsere karolo mo lebelong le ke tamele jalo ka tsa botsogo ka tsa tshidilo ke bo ke tlhokomele o pehela yo ka nna le mo go bitsa re emergency kana dikgolagalo mo nakong eno bangwato ba eme ka dinao go baakanyetsa letsatsi le go amogela baeng go tswa kwa mahelong a harologaneng lehatshe ka bophara go ta go epela le bone Love Mo Mario Botswana Television Serowe a le gore o tsubang se gona sa ditshwantsho dikgang ke tsa Botswana Television bandi ba motse wa metsi botlhoko kwa kgaolong ya Takatokwane ba re ga ba itumediswe ke lekgotla la le botlana la ka boditsha la letlhakeng le ba reng le bonya go ba abela ditsha fa ba itekodisa mo parlamento wa bone Ray Jacob Kelebeng mo phuthegong ya kgotla kwa metsi botlhoko bandi ba supile fa ba sa bolo go leta lebaka gore ba abelwe ditsha mme nako kgolo ke eno Jessica Pilane wa bega Land water sale ya magobabisa ka 2012 go ithelo hombezo ne re habe re kho ba re ka mosho hilo le ba gale le gale he phutshego ya bo ida ba re ka mosho Ba be ke gore ke le botehe ba le gore na moikupere o emela le baka le kae go emela shetsa ya boele jaaka banni ba motse wa metsi botlhoko ba rolela mo parlamento a bona matshwenyego te bang le go nna maoto a tshupa ga lekgotla la ka boditsha go ba abela ditsha tsa bonno re di marketile ile go service re emetse approval ke go kopahela motlotegi ka ro a re to ba pele bone o nka tumelle minister wa me o mong kopela gore a ntirele bogolo saving gram gore go ke beile di packeteng ke metsi bothoko ke kaudwane ke shori la tholo gore bogolo ang kwalle ke ta itirela di temporary plot number ke ba be e tara ba sena go approve e le gone re ka banala di number tse di thwahetseng ne re ntse re tsweletse re botsa le gone go ba surveys ka gore no go to kgang ke map mme ke dikgang tse le gore re mo go tsone re le ka gore re bata tharabollo ka gore ga re ke ra nna le baka le le kana re sina ditsha re sa bewe ditsha mme go sena tlhaloso e utwalang e ntse le mo phuthegong e banni ba ne ba tlhalosa gape ka tse di ba tshwenyang mo motseng wa bone ba authority ba hira batho gore ba to go baakanya ditankati ra lo gompieno yana ha o ka ya hala metsi a elela hela ba go tsena le
ha batho ba ba o thatheletse ba ka ha ke itse gore ba hira dikompone tse di ntseng jang a haditse a go diragala eng gore ha re tlhaloganye re mo thulaganyong ya gore re tle go dira mahara re tle go hana ntolla maharatlhatlha go gore one metsi a tswang ha sesung a tla gone ha a ba palama tsena kwa tankeng e kgolwane bogolo e re ha e kgolwane e tlala a ba hetela ko go e nyenyane. Mopalamente ke lebeng o tsweletse a supa fa e le maikarabelo a gagwe go netefatsa gore batho ba kgaolo ba tlamelwa ka jalo a kopa banne go nna pelotelele a re puso e santse e tsepa mo maikaelelong a yone a go tokafatsa matshelo a bone. Mothusatona wa lephata la dikgaolo le tsa ngwao re Ignatius Moswane a re jaaka puso e tsere tshwetso ya go emisa tiriso ya thupa kwa dikolong. Re Moswane a re batsadi jaanong ba tshwanetse go ipha nako ya go ema bana ba bone noke mo dithutong tsa bona le go ba ruta go dirisana le ba bangwe sentle kwa dikolong. Re Moswane o buile se mo moletong wa go ipelela maduo a lokolo la bosupa PSLE a ngogola kwa sekolong se se botlana sa Borolong. Ke di bonye le kalake wa bega. Re Moswane a re nako ya gore batsadi ba nne le seabe mo dithutong tsa bana ba bone e gorogile mme ebile ba bereke thata le barutabana go thusa go thabolola thuto. O le motsadi o ithute o bo o itame go ruta ngwana ga go tshela le batho ba bangwe le go tshela ka botho mo dithutong le mo sekolong sa tsena mo go sone le mo seterateng le batsadi ba bangwe a ithute go ba tlotla. Ka jalo ke kopa gore batsadi lo seke la tsaya morwalo wa lona o bokete-kete la o reswa barutabana. Ke tiro ya lona lo le botsadi go neela bana ba lona thuto gore ba nne le botho ba nne le maitseo ba nne le boitshwaro e nne batho ba ba botlhale. Foundation ya rona ya thuto e simologa hela ko ngwana nnang teng ko lapeng. Ntle le phitlhelelo ya go tsaya maemo a boraro mo maduong a PSLE a ngogola sekolo sa Borolong Primary se lebanwe ke kgwetho ya palo ya baithuti ba bantsi mo go dirang gore go nne le thaelo ya matlo a borutelo. Population ya rona ya gola ya mo sekolong sa Borolong ya gola theme le theme ngwaga le ngwaga. Gompieno re na le bana ba le 1062 versus 22 classrooms. Ka 2024 ngwaga e neng re tswa mo go yone our AB was 59.9, our ABC was 86.9, ka di A bana ba rona botlhe last year ba le 137 ma 7, ka di A di le 47 kana re ntshitse di A di le 47, and then our B's ne di le 35, our C's di le 36, di D di le 11, di E di le 6, then be re nna le ngwana yo nanga ka go tlhoka letsogo a tsere X ka gore ona a sa tsoga a ba sa kwale di-subject tse dingwe di le pedi. As an individual, I had to set my priorities straight, which meant spending more time on... Ke ne ka tshwanelwa ke go ikita sehuba ka tsaya nako e ntsi ke ithuta le go batla thuso mo go ba bangwe le barutabana fa ke sa tlhaloganye. Always willing to help me and others learners as well. Baithuti ba go ithutile go tsaya thuto ya bone ka tlhoafalo ka gore e ka fetola matshelo a bone. Ke di bonye le kalake BTV News Borolong. Re tswela le mothusatona Re Moswane banni ba kgaolo ya bokone bophirima ba lela ka letlhoko la ditlhabololo kwa kgaolong ya bone e leng boremello jwa bojanala fa ba buisana le mothusatona ya dikgaolo le tsa mangwao. Re Moswane kwa Maung banni ba bangwe ba supile fa letlhoko la ditlhabololo ko le bakwa ke go sa tsamaisa sentle makgotla a o kametseng ditsa tlholego le dikgang tsa magae le gone go abelwa madi a sa lekanang ditlhabololo tse di rulagantsweng. Martha Kaisara wa bega. Fa mabua kwa bokopanong jwa boeteledipele jwa kgaolo banni ba bokone bophirima ba re dingwe tsa dikgang tse di diang dithabololo mo kgaolong ya bone di akaretsa ditsamaiso tse di sa thamalalang tsa mekgatlho mengwe ya dithabololo tsa metse go kgontsho le lethoko la madi a dithabololo. Ga se gore ke yone nako e tona ha re lebile di-trust ke selelo sa Batswana ka ha ba lelang ka teng gore di-trust ga di dire gore office ya ga coordinator
e re station de e ile go di station di go Gaborone gore gongwe bogolo re golosetse le ka kwana nako le nako ga re kopa ga re tsenya budget go councileng le kopa go ministry e tla ga utso ka madi a se ka se di percentage tsa te di tsamaya go 20% ha re ka gra khona go tokahatsa matshelo a Batswana ha go ntse jalo tsela tsa bomme ba thibetsa ka tswele di mehuta bo taxmen ba le bona di taxi tsa bone di khobe tsa bone di sa tsweleletse ga ba bone madi ba rola bana ba ba isa dikoleng ga kgwedi hela ro ba tamadi ha tsenya tawa tse go lwape ha sala mo kole ba sena go ra go lwape a tsenya tsenela kwa go ntu ha sena go tsenela go ntu a rona mo sithurumu ya ne hetela kwa go bedroom ha tsena go bedroom madi ha ba sa thalatswa go kopilwe gore lenaneo la ipelegeng le fetolwe go ntsha bagodi gore le kgone go thabolola matshelo a banana ka bagodi bone ba okeleditswe madi ga kwa ba wa compare ngwana yo go lwapeng a tsilega ka lethoko go sena sepe a lebile ne ipelegeng o boa go mmuisa ka mogodi mme ano ya gore palela because sepela se se dirwang mo piso kana mo gore go nne le transparency kana gore e re ga motho mongwe a bua a gutwe ke black and white in paper written. The trust should be under the management of the community. Ha ke dumela le gore puso e ngangatlele selo se se thabolang setšhaba ka dikgatlhego tse di sa thuseng setšhaba rona re laetse gore re go sekaseka melao yotlhe e dirilweng from 1966 up until today and tala gore ha molao mongwe o sa bereke sentle re o sutise re o bolaya fa makgwadikgaba re moswane o supile fa makgotla a dithabololo tsa metsi a tshwanetse go tsamaisiwa ke merafe a tlhalosa fa maikarabelo a bone jaaka puso e le go netefatsa gore melao e e beilweng e tswela setšhaba mosola ebile ya diragadiwa. Maretha Kaisara, BTV News, Maung. mo go tsa mafatshe a sele basekisi ko France ba emisitse ditlhomiso tse mo go tsone Agathe Habarimana yo e leng mohumagadi wa tautono wa pele wa Rwanda Juvenal Habyarimana a belelwang gore o nnile seabe mo kgatampolong ya Matutsi ka ngwaga wa 1994. Ditlhotlhomiso tseo tse di neng di dirwa ke lefatshe la France di simolotse jalo ka ngwaga 2008 ka maikelelo a go mo lebisa molato ka kgwedi ya Mopitlwa. Habarimana yo dingwaga di masome a ferang bobedi le bobedi 82 o supilwe ka monwana gotwe ke tshoso e roleng mo go rulaganyetseng kgatlampolo eo ya batho e neng e le bosethogo. Lefatshe la Rwanda le ile la kopa gore a busediwe gae kwa Rwanda. Lefatshe la France le ne la seka la dumalana le seo. Wetso ra kwehela kwa khutlaneng sa tsa metshameko morara thato Kgosimore tso le hukiletsa. ke a go leboga jalo Benson Phuthego matlametlo a modisa ke go di gorosa ke Thato Kgosimore ke gorosa jalo tsa metshameko tsa Botswana Tonight tsanako ya bosupa a re bepego e di gogang kwa pele. Moeteledipele wa lekgotla la Botswana Volleyball Federation Tsoseletso Magang a re leki ya lekgotla leo ya Botswana Volleyball e tsile bokhutlong mafelo a beke tse pedi tse di fetileng ya atlegile fela thata le mororo go negana le makgwere a lekgotla leo le tla dirisang e le thuto go tlhabolola leki eo mo pakeng e tlang. Sefatso Malepa ka pego. Ligi ya Botswana Volleyball League e simolotse ngwaga o fetileng e ne e tseneletswe ke ditlhopha tsa bomme di le 11 le tsa borre di le 14. Moeteledipele wa lekgotla le a re se ke kgatelopele mo maitlamong a bone a go tshegetsa metshameko ya ligi mo kgaolong ya bokone le ya borwa ja lefatshe leno nako e le nngwe. Hela thata re kgotsogetse hela thata re kgotsogaletse both good and bad. There was more good than bad. The good in ele gone gore re tshware metshameko
eo over the period of time, almost 8 months. Re kgonne gore in between re host the body club championships, let's a beach volleyball tot. Me league ya rona re kgonne gore re to go ehetsa re bo re ra losa bahenyi le BDF 6 ka go bo mele police 6 ka go borre. Magang a re e rilentso ba kopane le dikgweto tsa seemo sa bosa le go tlhoka lefelo le le faphegileng go tshegetsa leki ya bone ba dirile maiteko a go bua le bana le seabe ka go farologana go ba tswa thuso ka ditsela tse di farologaneng go netefatsa fa leki eo e fela ka nako. Go na le dikgweto tse ne re ta re kopana le tsone mme re tsone re ntse re ithuta mo go tsone re lebagane le dikgweto tsa bo weathera re tshamekela konte even though this is an indoor sport re tshamekela konte mo go rang gore ha go letsatsi thata we have to be considerate re tshameka dinako tse di rileng ha go le dipula re bone gore tshameka dinako tse di rileng mme bile se re se itumelang gape le gone gore le bone ba tele ba re hostile ba BDF ka go SSKB le bona ba itemogela gore a re thuse batho ba le bangwe ba tsenya le tsone dipone mo go rang gore in the future yaanong ha go le mogote thata at least re kgona gona re tshameka into the evening, which is a very good development. Re itemogela le gone gore le ka go refa melao e mesha, you know, it gave the club tsa rona an opportunity gore ba le bone ba ithute. Le khotale le tla tshegetsa kgaisano ya ditsala international tournament e tla tsenwa ke setlhopha sa Mongai sa Ausik Region 5 under 20 ditlhopha tse nne go tswa kwa America, Lesotho le Zambia. Kgaisano e tla tshegediwa kgwedi e tlang e simolla. Marago ga ho le khotale le tla tshegetsa dithuto tsa bakatisi kana level 2 coaching course ga mmogo le go simolodisa paka entšha ya Ligi ya Botswana Football League. Tshegofatso Malepa, PTV Sport. Fa re tswelela re le batsa kgwele ya dinao mokatisi wa setlhopha sa setšhaba sa kgwele ya dinao Morena Ramorebudim o re tsa maina a banna ba le 43 a tla tlhotlhaong setlhopha se se tla emelang lefatshe leno kwa kgaisanong ya Hollywood Bets COSAFA e tla tshegediwang kwa lefatsheng la Aforika Borwa kgwedi e tlang. Setlhopha se se agilwe ka batshameki ba ba botlana ba ka nnang le sebaka sa go iphitlhela e le la ntlha ba tshameka mo setlhopheng segolo mo setlhopheng sa setšhaba segolo gareng ga bone motshameki wa setlhopha sa Taung Young Striker sa Mofenyi Marope ke Abetso Lucas wa sa VTM motshameki wa Township Rollers sa Temo Segopolo ga mmogo le ke itumetse sa Munzala wa Mochudi Center Chiefs gareng ga ba bangwe morago ga go nna a karediwa mo setlhopheng sa setšhaba mo nakong e fetileng motshameki wa setlhopha sa Township Rollers Mothusi Cooper wa kareditswe go ka tisa maitemogelo a gagwe mo setlhopheng se ga mmogo le motshameki wa Orapa United Ricky Ratlhogo le Phenyo Serameng wa Swa Flamingos mo molagareng. Motshwaredini wa setlhopha sa Gaborone United Thabo Motswagole ga mmogo le wa setlhopha sa setšhaba sa Makaona ka tlase ga dingwaga tse di 20 Giovanna Nicolage le bone ba akaritswe mo setlhopheng. Setlhopha se se solofetse go tsena mo kampeng beke e tlang. Lefatshe la Aforika Borwa le tla tshegetsa kgaisanyo kwa toropong ya Bloemfontein kgwedi e tlang e le malatsi a le mane go tsena a le 15 kwa go solofetseng kgogo ya ditlhopha ka moso ka nako ya 11. Fa re tla kwa bokhutlong mookamedi wa khamphane ya Golden Door Sport Agency Dlodi Dube a re o amule thata kwa taletsong ya kgaisanyo ya mabelo a Diamond League mo lefatshe leno le tla robang go le go ntse mo mererong ya go tshegetsa dikgaisanyo tsa mabelo a seemo se se kwa godimo. Dube o na le leditswe kwa mabelong a Wada Diamond League kwa Doha Qatar a neng a tshwere kgwedi eno e le 17 go fitlha e le 12. Kgomtsa Sefako wa latela. Dube a re loeto le mothatleletse dikitso di le dintsi le tse ba ntseng ba sena tsone mono gae. Jaanong gongwe se e leng gore ke a se itumelela le go gaisa ke gone gore ga ke a tsamaela le hela ke kgone go kopana le tsone di-sponsora like bo Puma ba e leng gore ne ba sponsora yone di-Diamond League mme ba ne ba supa gore ke santse re saletse ko morago ka dionyana tse 2 tse 3 e le yone kgang ya gore kana as an agency kana company e leng gore e dira le metshameko ga re isko re nne le di-athletes tse e leng tsa rona. That's something se lore we have to work so hard mo go sone mme hela Puma e kgonne gore e re amogele at this time ebile ka speed ba re nyame le ka kgona go tisa ikupelo ya lona. Se sengwe gape o ka gakologela gore kana re sa tswa go hiwa other events
ke gone hela gore how do you grow your events to gore nne e ko Diamond League, and re kgonne go ithuta go le go ntse thata mo di-meetingeng tsone tse nne re ntse ke ntse ke di tsena le bone e ne e le yone kgang ya gore how do you go about running a Diamond League. motabogi wa pele wa lebelo la 800 meters o tlhalositse gape fa batsamaisi bao ba Diamond League ba iteetse le go fi lefatshe leno ka bokgoni jwa lone jwa go tshegetsa kgaisano ya Golden Grand Prix. They are very happy ka Botswana, especially participation of our athletes. Kana this is something se leng gore ne se supa gore we are going somewhere le lehatse, so ne ba supa hela gore Botswana they are very supportive and ba itumeletse le ka ha this year inileng ka teng Golden Grand Prix ka gore regardless ya gore stadium ne sentse yang go ita gore they kept on laughing, which was not to me ne le motivation to say e re jaaka lobelo la cross country le sa tswa go thatosiwa maemo go ya kwa go bronze Dube a re ba se ba simolotse go baakanyetsa lobelo leo ebile dikitso tsa loeto la ko Diamond League di a go thusa go tshegetsa kgaisano ya maemo a ntha. Re simolla go ipakanyetsa yone cross country ka gore ha event e setse ina le status ha isa thola ile ya gago ke ya World Athletics ke bone ba ileng gore ha o sa ire sente ke bone ba affectegang go gaisa yaano go mo maruding a rona gore as the company ileng gore e dila le one arrangement ya mabilo re simolle go ipakanya gone yana. And Kampana Golden Door Sport Agency ita tshegetsa kgaisano cross country mo ngwaga ka kgwedi ya Sedimonthole mme e latelwe ka Botswana Golden Grand Prix ka kgwedi ya Moranang ngwaga o tang. Khomotso Sefako, PTV Sport, Gaborone. Khomotso Sefako a re tlisa jalo kwa bokhutlong jwa dikgang tsa metshameko tsa Botswana Tonight sa nako ya bosupa. Pele fa re kgaogana a re ikgate motlhala re lebetseng di digwaga kwa pele. Mafatshe a Botswana le Estonia dumalana go nonotsha dintlha tsa go tlhabologa ga one di akaretsa tirisano mmogo tsa maranyane. Ditsela le mealo ya kgopo ya metsi a leswe tse di seng mo maemong a mantle kwa kgaolong ya Kweneng di kgoreletsa ditlhabologo. Mokatisi wa setlhopha sa Zebras a rola maina a batshameki ba le 43 go ipaakanyetsa kgaisanyo ya Hollywood COSAFA. Wetsu dikgang tsa rona di wetse re tswelela le mananeo a mangwe a Botswana Television dipuisano jalo mme go latela jalo maemo a bosa ka batepo loapi mo nyana pele le bona Madume wetso ka mogela ka seemo sa loapi na ke khumo se se monaka maitsubeng ano maru a bonala mo mafelong a mantsi a lefatshe leno mme a re leba ko borwa bophirima jwa lehatshe la Aforika Borwa go na le khubu la mootse di kgotsa cold front e leng gore soletse gore fa e sena go feta e re tsisetse serame mo letsatsing la boraro re ntse re le mo letsatsing la boraro soletse go thibile ka bontlha bongwe mafelong otlhe a lefatshe leno mme ebile go na le kgonagalo ya diphefo tse di mashetla mafelong a mantsi a lefatshe leno setšhaba se rotloediwa go ipabalela mo diphefong tse mo moswaro soletse re rutwa go le tsididi ko borwa botlhaba ga mmogo le ko bokone botlhaba mafelo a mangwe a lefatshe leno re soletse go itwa go le tsiditsana ka selekanyo sa borwa babedi go go 13 mme tla re mo tsamong ya letsatsi go tla itwa go le tsididi thata mo dikgalong tsa kgalagadi ga mmogo le kgaolo ya borwa ka selekanyo sa 10 le bone go go 16 go gantsi borwa botlhaba kgatleng Kweneng le borwa ja kgaolo le gare re soletse go itwa go le tsididi mo tshokologong ka selekanyo sa 17 go 21 ko bokone botlhaba ga mmogo le bokone jwa kgaolo le gare re soletse go itwa go le mololo mo tshokologong ka selekanyo sa 22 go 25 mafelo a mangwe a lefatshe leno re soletse go itwa go le bothito mme a re le ba ditoropo dingwe mo borwa jwa Afrika re soletse go bona dibata tsa maru ko Manzini ga mmogo le ko Appington mo go tla thiba ka bontlha bongwe ko Maseru le Qabega ka kgonagalo ya pula ko Cape Town re soletse go bona dibata tsa maru ko Windhoek mme go tla bo go apogile ko Harare ga mmogo le ko Beira go thiba ka bontlha bongwe kwa Antananarivo re soletse kgonagalo ya pula ko Dar es Salaam le Kinshasa mme go tla bo go apogile ko Blantyre go bona le dibata tsa maru ko Luanda ke sone seemo sa loapi a ene boroko. Wetso ga re tswelela mo Botswana Tonight kgang e nngwe ke yone reng phuthego ya bobegadi kgang ya botautona jalo Advocate Duma Boko le tautona Ala Karis wa hatsela Estonia mosong ono e sigile tema ya go isa mafatshe o mabedi pele mo go tsa tirisano mmogo le botsalano
jwa motia